And the final day. Or the fourth day, I should say. Okay, there's something at the school. Or we can go to the outskirts again. I want to do all of the mansion stuff, so... Yeah, the school can wait. Or wait, yeah. Okay, the ruins... Or... Wait, why is... I know that's probably always been there, but the Sakura being there just never registered with me. Like, why is she there? You can talk to Ilya. Okay. I want to hear the truth from her. Wait, what truth? In a place like this, nobody will interfere. Even waves of the reopened Holy Grail War will not reach his castle. Ilya is nowhere in sight. Somehow I get the feeling that she's waiting at the courtyard. Should I call out to her, or should I go there? What should I talk about? あれ、こんにちは、シロ。今日はどうしたの？ You know, just apparently we had something to talk to you about. I don't really know myself. 遊んでくれるって約束はしてなかったはずだけど。Before I had a chance to call for her, Ilya had already appeared in the salon. Her timing is so good, it's almost as if she read my mind. Maybe she did. Maybe she did. 約束はないんだけど、話がしたくなったんだ。イリア、隠し事はなしで教えてほしいんだが。I get to the point straight away. All my hesitation disappeared once I made this decision. Okay. Resolving myself, I look straight at Ilya and... 教えてほしいんだけど。あれ、なんだ。Okay. My mouth gapes wide. I forgot what I was going to ask. Okay. No, I didn't. Or, no. I didn't know what I wanted to ask from the start. I'm guessing for this... I need to advance the actual story. Because it, like, pieces things together in his mind as we go through. おかしいな。何かイリアと真面目な話をしなくちゃいけない気がしてたんだけど。気がしてたけど忘れちゃったのね。Yeah. 大丈夫。それならいつか思いつくわ。忘れ物はある日ひょっこり思い出すものだもの。Yeah. そうかな。悪い。次はちゃんと思い出す。Uh-huh. Her smile encourages me, causing my strange sense of unease to vanish. ねえ、シロ。その様子じゃ午後の予定はないんでしょ？ Yeah, you can say that. ならお茶にしましょう。待ってて、すぐセラに準備させるから。まあ、お茶を飲むのも話をするのも一緒か。I mean, I guess, sort of. Still not entirely satisfied with that. I sit in a chair. It's still early, but since we are in such a beautiful lounge, just like Ilya said, drinking tea in the afternoon isn't bad at all. Oh, that was fast. I guess it's probably longer when we actually get to the point where we're supposed to, actually talk about something. Okay, skip and stay for the night. Oh yeah, it's Sella being like, oh dearie me, this is the only room we have, and yeah. And then
go to sleep cursing Sella. It's not like I really have anything to do, but I'll stay up a little while longer. After a reception like that, it won't be so easy for me to calm down enough to sleep. The time has passed 10 p.m. In defiance of the late hour, I glare at a stain on the wall, which, as I've realized, is shaped not unlike a human corpse. Is that Echo? Oh wait, hang on. I'm trying to think, because in this, we know that Shiro and Saber fight the Gilgamesh and Kirei at the temple. So it shouldn't be Kirei's body mark from UBW. Unless that's... I don't know. I don't know. I lie on the mattress for an hour. Having held back indignation at my shabby treatment before, there's nothing to do but suck it up and go to sleep. 寒い、痛い、眠れない。 Not mentally. I am physically unable to fall asleep. That's concerning. Oh, is that supposed to be Cella's terrifying plan to crush the spirit of Emiya Shiro, one who sleeps in a storehouse as part of his daily routine? 冗談抜きで冷えるな。せめて毛布がもう一枚あればなんとか。Yeah. Oh well. I don't think this is an oh well situation, Shiro. An issue I've never given much thought to has become a matter of life or death. I'll slip out for just a minute and look for something I can use as a blanket. Are we gonna wander into a booby trap? Or, you know, a burglar execution trap? To be specific. My heavy footsteps ring out in the silence of the icy corridor. My apprehension grows with every step I take. Yeah. I never gave much thought to what a castle at night would be like. But now that I'm here, and all alone at that, I'm starting to feel, unsurprisingly, a little uneasy. 風の音が妖怪だもんな。下に比べれば風も強いよな。I could have sworn that was a burglar execution trap triggering, but this is bad. I can feel terror mounting by the second. Forget going down to the lobby. At this rate, I'll end up fleeing back to the storeroom I get to the third floor, before I get to the third floor. And the one to blame for all this is, of course... セラめ徹底してる。物置ばかりか、廊下の明かりも消していくなんて。I mean... I guess. That's right. The Einzbern castle, which knows no sleep, has gone mysteriously dark tonight. I'm guessing it's not because he suddenly decided to save on energy costs either. More than likely, this was done for the sole purpose of harassing me. I wouldn't doubt it. くそ、負けるもんか。夜の城が怖くて魔術が習えるかって言うんだ。I don't think that's a saying. I don't think that. Okay. Trembling at the sound of my own footsteps, I advanced down the hall. I'm almost at the stairs. If I can make it down to the first floor, everything will work out one way or another. Most of the doors down now should be locked, but the salon is usually left open. Once in there, I should be able to pick up as many makeshift blankets as I like.
あ、やった。明かりついてる。I guess not even Sella would go so far as to turn out the lobby lights. よしよし。バカっ広いからまだ十分に恐ろしげだけど、廊下に比べればマシだ。Oh boy, something's gonna happen. I just something is 1,000,000% gonna happen. I feel my steps grow lighter as I head down the central staircase. The salon should be that way. Seeing how bright the lobby is, there should be plenty of light spilling over into the salon too. Maybe. Why do I get the feeling? Oh no. How naive of me. Something about this place is just unsettling. Yeah. The Rococo interior blanketed the Rococo interior blanketed in darkness is so eerie that I almost expect to see the elegant ghosts of some departed aristocrats walking around. Or waltzing around, I should say. こうなったら布なら何でもいい。As stealthily as I can, I enter the room. The sound of my footsteps is concealed completely by the plush carpet, but the perfect silence that results is even scarier. If it's this soundless, there's nothing to warn me if someone were to suddenly appear behind me. Wait. Did I hear something just now? That I did. In the furthest corner of the room, near the glass-fronted cabinet, something white is moving. It seems like all sorts of unwelcome visitors have been appearing in the castle lately. The ghosts that wander through the forest. The monster Ilya says she saw in the cellar. And here, lurking in the parlor, where the outside light cannot reach. I drop into a crouch and slowly creep further into the room. What? Why? Using the table as a shield, I try to keep a vantage point that will let me escape at any moment and move closer. そこにいるのは誰だ? I'm guessing Sella? あなたこそ何者ですか? Yeah. What up, Doc? Like meeting a blind date for the first time, we stare blankly at each other. Okay, that's an interesting comparison. なるほど。寒さに耐えかねて毛布を探しに1階まで降りてきたと。Yeah. それは失礼をいたしました。外の方々にはもう少し暖を取った方がよろしかったのですね。Yeah, that's totally what happened. Right. ああ、そうしてもらえると助かる。かしこまりました。毛布はすぐにお届けいたします。Thanks, but what were you doing standing in the corner of the salon? That's what I'm wondering about. Sella acknowledges my request without a fight this time. Okay. It almost seems anticlimactic, but as long as I finally get a blanket, I have no complaints. 話は変わりますが、先ほどは申し訳ありませんでした。時刻は深夜であり、談話室が暗かったとしても、エミヤ様を盗人と勘違いするなどと。I mean, we thought you were a ghost, so... いや、それはお互い様っていうか、俺もセラがいるとは思わなかったから、てっきり話は変わるのですが、明日の朝食はいかがいたしましょう。パンよりライスの方がよろしいのでしょうか。Did
Did she purposefully cut us off before we could say ghost? Oh, Sella, you and your fears. いや別にパンでいいけど。ではそのように。他に何かありましたら今のうちにお聞かせください。No, I think we're good. Sella speaks very briskly. She's certainly living up to her image as a refined, efficient maid, but 他にお願いはない。毛布をもらえればすぐ部屋に戻るよ。だからほら。I don't think she has one on her currently, Shiro. I hold out my hand expectantly. 何でしょうか、エミヤ様。だから毛布、わざわざ4階まで届けなくていい。ここで渡してくれ。さらに話は変わるのですが、エミヤ様は何時に起床するのでしょう。モーニングコールがお入り用でしたらそのようにいたしますが。Sella. What worries me is this. It really seems like Sella is obstinately refusing to give me the blanket. わかった。部屋に戻る。毛布はできるだけ早く届けてくれ。Bidding her good night with that, I turned to head for the staircase. 暇なのですか？ Only to find the maid blocking my way. はい。ですから、暇を持て余しているのですか？ Is this carrying on from the Sella Liz one, where she was teasing her about going to the basement to find out about ghosts, and now she's trying to wrangle us into doing it? Is that what's happening? 俺の話のどこを聞いてたんだ、あんたは。わかりました。では仕事を差し上げましょう。このロビーの左手奥。わかりますね。あの通路を突き当たりまで行くと地下に降りる階段があります。Yeah. 階段を一番下まで降りたところに木製の扉がありますから、中に入って部屋を一周した後、ここまで戻ってきてください。Okay. 待て、それは昼間聞いたワインセラーってところじゃないのか。名称で呼ぶならそうなりますね。それが何か。Well, what of it is that y'all are theorizing that there's a ghost down there. つまり、あんたの代わりに真相を確かめてこいと。誠に遺憾ですが、私も仕事が押しておりますので、ワインセラーの見回りまで手が回らないのです。Now, why don't I believe that? 念のために聞くんだが、もし断ったらどうなるんだ？ No blanket? I assume? そうですね。エミヤ様のもとに毛布は届かないかもしれません。You know, I guess we did inconvenience her by saying we'd stay here without giving any prior notice, so I guess for an extra blanket, this is a somewhat not really fair trade, but we're gonna have to do it anyway. きたね、初めから計算づくだったな、腹黒メイド。What did she do then in the time we decided to just go to sleep? そのようなことは決して言うまでもないことですが、このことは私とエミヤ様だけの事情といたしましょう。And what would you do if we told Ilya, huh? 何しろ事実だけを述べれば夜の密会そのものですから。
それはエミヤ様にも都合が悪いと存じますが。Is that's cheap. She's like threatening to say to Ilya that they were meeting up for a different purpose. just to get him to go see if there's okay. Sella. Okay, well. What is this? Just what kind of maid are you? You coerce a guest into doing your job and then blackmail him into silence on top of that. Yeah? というか、そんなにリズには知られたくないのか。バカだな。強がらずに頼み込めばいいのに、リズなら笑ったりしないだろうに。Maybe. エミヤ様には関係のない話です。それで仕事を受けるのですか？受けないのですか？ Yeah, sure. 受ける。けど注文が一つ。セラも途中までついてくること。それぐらいじゃないとリズに面目立たないだろ？それはそうですが。Yep. 階段の途中でよろしいのですね。At least to the bottom of the stairs. Get to the bottom of the stairs and then we'll circle the cellar. How about that? いいよ。じゃあ見てきたらちゃんと毛布くれよな。ええ、最上級の毛布をお約束しましょう。That takes care of that. Then, let's go check out the cellar and get this over with. Oh boy. We make our way down the stairs. The staircase is wider than I expected it to be. It must be at least 2 meters across. エミヤ様、私からも一つ注文があるのですが。What is that? いいよ、何？はい。何があっても決して口にしないように。But if there is something down there, shouldn't you know about it? Okay. I turn instinctively. It's too dark for me to see Sella's face from here, but I can tell that she's sticking close behind me as we proceed. The way she's clenching the hem of my shirt kind of gave her away. 何があってもって、要するに何を見ても説明するなと？そうです。何かあろうがなかろうが、決して見たものを口にしてはいけません。あなたはただ危険があったかなかったかを報告すればいいのです。Okay, we can do that, I guess. She's being so insistent about this that I've gone past being surprised by it to the point where I almost feel a kinship with her now. That's good. 仰せのままに。それじゃあセラはここで待っててくれ。下の様子見てくるから。お願いします、エミヤ様。くれぐれも無言ですよ、無言。沈黙は金なりです。Okay. Her desperation is starting to show through her speech. I leave Sella behind and descend to the bottom of the stairs. 扉はこれか。My hands fumble through the dark until I come up against the solid wood of the door. All I have to do now is go through. ここまで来て何ぶるってんだ。お化けが怖くて魔術を習えるかって言うんだ。Working up some courage as before, I push on the door. Eerie blue light. Nothing out of the ordinary so far. Okay, yeah, sure. There's not so much as a speck of dust anywhere.
They do quite a thorough job looking after this place. The lights are out, and I can't get a good look. But the room is packed full with my piece. I don't know why I just had to randomly yawn. Okay. But the room is packed full with what seems to be wine barrels. へえ。もっと酒臭いもんかと思ったけど。I take a few slow, careful steps forward. Sharpening my senses, I probe around the darkness. Everything's in order. Well, it's certainly the right atmosphere for a ghost or two to appear. I don't feel any curses, unresolved grudges, or anything of the sort in the air either. This is nothing but a perfectly normal and healthy, albeit slightly eerie wine cellar. We'll see. まっとうなワインセラーだって言ってるのに。There was a flash of something red. Something's there. Something dreadful is waiting for me in the dark. An intimidating aura that sends goosebumps throughout my whole body. This is no ordinary ghost. What I see is a very real pair of fangs just waiting to get me. A monster that can kill a man in one strike. Sarah, いた！すごいのがいた！リリアの証言は本当だった！おい、エミヤ様、何をこちらに逃げているのですか？約束が違います。詳しい説明など結構です。男らしく討ち死になさい。What? 無茶言うな！すごいんだぞ今の！竜の生首に足がついたような凶悪さなんだよ。あんな暗闇でまともに立ち向かえるか！何をたわけたことを。体の3分の1が口なんて、そんな生き物がいるはずがないでしょう。そんなんいくらでもいるわ。よし、今度動物園に連れて行ってやる。思う存分サメとかワニを観察しろ。いや、こっちに来ないで。ゴーストがエミヤ様を追いかけてきています。Wait, I'm gonna make a bold guess here. That's probably just Liz fucking with us, right? Or trying to fuck with Sella at least. We make it to the ground level alive. Running on sheer willpower, I managed to keep the speed up despite having Sella firmly attached to my left arm. 追いかけてくる。サラ、どこに逃げよう。サラ。2階、いけません。お嬢様に危険が及びます。外です、エミヤ様。外に出れば犠牲は最小限に抑えられます。その犠牲とやらが誰を指しているかは気になるが、今はあえて聞かない方向で。よし、外ってこっちだな。違います。そっちは中庭です。突き当たりです。袋小路です。つまりそちらに逃げてはデッドエンドです。What? But it's already too late. The two of us run out into the courtyard. Well, the wine cellar monster ends up getting stuck in the doorway. 終わった。人間になど頼った私が愚かでした。Excuse you. We drop on the ground simultaneously. I can hear heavy iron grating against the floor. Already resigned to our fate, we turn to face the monster behind our backs. What in... Liz! 驚いた。シロとセラ、仲良し？ I knew it! I don't know if... Okay, the way she's saying that, I don't know if she did that on purpose, or if she was just down there, but...
3 stairs. I mean, at one point. リーゼリット、まさかエミヤ様がワインセラーで見たというのはあなたなのですか？私はワインセラーを見張ってただけ。誰か入ってきて出て行ったからここまで追いかけてきた。But なるほど。エミヤ様、何か言うべきことはありますか？ I don't. いや、何もないです。事の真相は状況の語る通りかと。There's no need to explain. The mysterious shadow down in the wine cellar had been Liz, and mistaking us for thieves, she ended up chasing us up here. Did she not hear us yelling, though? Did she not hear our voices? That's what I'm confused about. ワインセラーに入ってきたのシロ？ Yeah. そう、昼間聞いた話が気になって様子を見に行ったんだ。で、恥ずかしながらリズをお化けと勘違いしてここまで逃げてきた。そっか。けどセラはどうしてシロと一緒？いえ、私はですね。 How you gonna talk you out of this one, huh? 逃げてる時ばったりロビーで会ったんだよな。俺が走り回ってるんでいつもの調子で怒って追いかけてきたんだ。そう、セラいつも怒ってるから。 Shiro. Zero obligation, but what a bro. Luckily, she bought my story without a trace of doubt. I feel bad lying to her, but forgive me, Liz. Unfortunately, the don't tell anyone promise with Sella was first. Yeah. エミヤ様の言う通り、私もこれからワインセラーに行こうと思っていたのです。あなたが先に言おうとは思っていませんでしたが。それよりリーゼリット、ワインセラーで何か発見できましたか？何もなかった。シロが入ってきて逃げ出しただけ。 It's good. That's good. そうですか。イリアスフィール様が不審なものを見たという以上、何かしら異常があるはずなのですが。 Maybe she saw Liz as well. でも何もなかった。森に出るお化けも城には入ってこないみたい。 Wait, so there are ghosts in the area. 当然です。そのような半端なものがアインツベルンの城に入れるものですか？ Okay. この城に入れる幽霊がいるとすれば、それは霊格の高い名のあるものだけです。黒い影にしかなれないものが門をくぐるなど100年早い。What a mysterious personality. Indeed. She's clearly afraid of ghosts, yet does not attempt to deny their existence. I mean, yeah. 何ですか、エミヤ様。何か言いたそうな顔をしていますが。No, we're good. いや、こっちの話。Uh-huh. それよりセラ、森のお化けっていうのは城には入れないんだな。入れません。城の対霊加工は完璧です。そうでもなければ森中の霊が集まり放題ではないですか。Yeah, that's a good point. Yeah. True. で、イリアは城の地下で不審な影を見たと。ところでリズ、さっきみたいなことをいつからしてるんだ？ Shiro's putting it together. それは3日に一度ですよ。私と交代制ですからね。
それでも今夜のように地下まで見回ることはありません。リーゼリットは優れた運動性を持っていますが、その代償として活動時間が短いのです。毎日休みなく働いては倒れてしまいます。うん、そうなんだけど。リーゼリット、あなたまさか。What? ごめんなさい、セラ。ここ最近イリアが怖がってるからちゃんと見回りしてた。ではイリアスフィール様が見た不審な影というのはあなたですか？ Liz, if you knew the entire time, why did you just say so? うん。シロが怖がって逃げたから。Oh, she just figured it out because, okay. She only just figured it out because Shiro did the exact same thing. Okay. I sure did. Bumping into a huge, wicked-looking halberd strolling around in the dead of the night would catch even Ilya off guard. Yeah? リーゼリット、あなたと来たら。Sella's anger is understandable. Surely there are more peaceful ways of patrolling at night. なぜそのようなことをするのです？あなたは自分の体を理解しているのですか？うん。でもイリアのために頑張らないと。お城があったかければイリア喜ぶ。What a loyal servant. Doing everything to protect Ilya's peace of mind. She ends up patrolling the place like this every night. 偉いぞ。リズは本当にイリアが好きなんだな。うん。イリアが嬉しいと私も嬉しい。Ugh, a truly model maid. A truly model maid. I suddenly get an urge to go and pat her on the head. 話は分かりました。お嬢様を思う心に免じ、今夜のことは不問に付します。セラ、怒ってる？当然でしょう。これ以上私を怒らせたくないのなら、今すぐ部屋に戻り休息を取りなさい。あなたの体はあなただけのものではないのです。私の言ってることが分かりますか、リーゼリット。ごめんなさい、セラ。私、戻る。Liz walks out of the courtyard, unsteady on her feet. From the back, she looks not too unlike a puppy that's just been abandoned. Well, that's a sad comparison. セラ、ちょっと言い過ぎなんじゃないのか？リズはイリアのためにずっと見回りをしてたっていうのに。Oh, Shiro. それが問題なのです。リーゼリットは私やあなたのように活動時間を気分によって変えることなどできません。あの子の活動時間は1日12時間までと決まっている。それを超えてしまえば、その負債は明確にあの子の余命を削っていきます。Her lifespan? それでも今夜のような無茶を許せというのですか、あなたは。No, you're right. そうだったのか。悪い。事情も知らないで分かったようなことを言った。ご自分が門外漢だということを理解していただけたようですね。これを教訓に今後は発言を控えてください。Doesn't mean you have to. Okay, Sella. There's nothing I can reply with. It's true that I've been butting in without much thought to their relationship lately.
Yeah. まあ仕方のないことではありましたが。How so? エミヤ様は私たちがどのような体をしているか知らなかったのですから。無能は克服できませんが、無知は努力次第で克服できます。私に謝るのでしたら、その気持ちを学習に向けていただければ幸いかと。I can't feel the usual sarcasm in her bitter tone. If you set the norm to be 100, the one just now is only 10 thorns. You could even say that instead of outright hatred, I'm being subjected to a mere scolding. 努力する。で、セラの方は大丈夫なのか？リズに休めって言ってたけど、あんただって同じぐらい起きてるだろ？さっきは違うとかなんとか言ってたけど。学んでほしいとお願いしましたが、いきなりですか？ Yeah? まあいいでしょう。あなたもお嬢様のそばにいるのでしたら、少しは知るべきことです。私とリーゼリットは姉妹機。いえ、同じひな形から作られたホムンクルスですが、その用途は異なります。私は純粋なホムンクルスとして作られ、リーゼリットはお嬢様のためのミスティックコードとして作られたものです。Mystic code, okay. 私はお嬢様にお仕えするメイドですが、リーゼリットは文字通りお嬢様の一部なのです。リズがイリアの一部？魔術霊装って、もしかして例の？ The dress of heaven. The external circuit built up over a span of 1,000 years by the Einzbern family to obtain the third sorcery. Ilia, who was created as the Lesser Grail, functions as the original and complete Ilia's feel when she wears the dress. Wait. リーゼリットは天のドレスをお嬢様に着せるためのホムンクルス。そのため彼女にはホムンクルスとして基本的な性能が欠けています。言ってしまえば彼女はアインツベルン製の疑似サーバントといったところでしょうか。使い魔として優れた戦闘能力と引き換えに、リーゼリットには五感の多くが備わっておらず、自我そのものも希薄なのです。So the difficulty Liz has with spoken language isn't due to being unfamiliar with Japanese, but rather... エミヤ様、勘違いはなさらぬように。リーゼリットは決して私やあなたに劣っているわけではありません。彼女はイリアスフィール様同様、アインツベルンの英知の結晶ともいえる成功例です。悔いるべき部分があるとすれば、親方様の手が優れすぎたということでしょう。本来天のドレスを具現化させるためだけのエーテル界に不出来とはいえ自我まで備えられたのですから。私とリーゼリットが鋳造されたのはおよそ2年前です。年月的に言えばリーゼリットはまだ子供ですが、私たちホムンクルスに年齢の概念はありません。生まれた時に必要な知識、存在意義は自然から引き継いでいるのです。あなたたち人間のようにわざわざ何年もかけて成長するなどという無駄はありません。There's no growth mechanism, is what Sella is saying. That is, they will not mature anymore after this point. ちょっと待ってくれ。でもイリアはちゃんと。お嬢様はエミヤキリツグの生子とアイリスフィール様の卵子を用いて生まれたお子です。Yeah? 確かに人間と同じように赤子から始まりましたが、その成長は今の段階で止まっています。Because of tampering, I bet. あの方はホムンクルスでありながら人間であり、また一段階上の高次生命でもある。私たちホムンクルスから見れば奇跡以外の何者でもありません。
本来不純物だらけの人間などが触れられるお方ではないのですよ。There's a hint of intoxication in Sella's voice. So that's where all the attacks come from. It's not that she's being protective of Ilya as the Einzbern young lady. Instead, it's genuine pride and the resulting prejudice against me. 2年前？それじゃセラとリーズって俺より年下なんだよな。ですから年齢の概念などないと言ったでしょう。私たちは永遠にあなたたちより年上ですし、年下でもあるのです。Yeah. 完璧なホムンクルスとは人の手によって作られた自然の触覚なのです。この星に緑がある限り、大気にマナが満ちている限り、寿命を迎えることはありません。うわ、それって不老不死。残念ながら破壊されれば消えます。寿命の概念があなたたちより強い代わりに、生命としての強さは大きく劣るのが私たちです。それを克服したのがリーゼリットなのですが、彼女はお嬢様に同調しすぎています。お嬢様がその生命活動を停止すれば、リーゼリットも同じように停止するでしょう。So, I obviously kind of knew that they probably haven't existed for very long, but getting all of this extra information on Laser and Sella is very interesting. I know that's probably like not that descriptive of my thoughts, but just like it's the best way to put it. It's like it's unfair, I suppose, to them. イリアが死ぬとリズも死ぬっていうのか。そうです。リーゼリットはお嬢様のための道具であり、一部です。本体であるお嬢様が停止すれば、末端である彼女も影響を受けるでしょう。ですが、悪いことばかりでもありません。What that would be? 自我が希薄だったリーゼリットは、お嬢様とつながることで理性を得た。先ほど、リーゼリットは言っていたでしょ？お嬢様が嬉しいなら、自分も嬉しい Literally, と。okay. I see. あれは本当のことなのです。自我が希薄なリーゼリットは自分をお嬢様に見立てることで人の真似事をしている。あの子にとってお嬢様は守るべき宝であり自分なのです。もっともそのために自分の体のことまで忘れてしまうということですが。Yeah, it's not ideal. It is akin to putting the cart before the horse, exclaims Sella with amazement. So that's why Liz works so hard for Ilya's sake. Unable to grasp her own self. Protecting the hope that is Ilya. The one that grants what she lacked within herself from the start. なあ、リズはそのイリアが危なくなったら運命を共にするって言ったよな。ならあんたはどうなんだ？セラだって同じホムンクルスなんだから。私はそこまでお嬢様と同調はできません。リーゼリットがアインツベルンだけの神秘で鋳造されたものなら、私はボンピャクの錬金術で鋳造されたものですから。ホムンクルスとしては完璧な性能ですが、お嬢様やリーゼリットのように奇跡に至るものではないのです。お嬢様とリーゼリットが天の座に向かわれた後、ここで朽ちていくのが私の役割でしょう。That's depressing. 何ですかその顔は。人間などに同情される覚えはありませんよ。自慢するわけではありませんが、身体能力こそ劣っているものの、私の魔術回路は超がつくほどの一品なのです。
人間の、まして半人前の魔術師であるエミやシローが情けをかけていい存在ではありません。Sella, just let Shiro give a damn about you, okay? Don't like, come on. Sella is Ilya's teacher as well as magecraft instructor, it would seem. A maid specializing in teaching magic to someone like Ilya. I can certainly see myself being a pretty pathetic specimen of the human race in her eyes. 半人前か。ここんところそれなりに鍛えてきたつもりなんだけどな。セラから見たらまだまだひよっこってことなのか。全くです。エミヤ様はまだピヨピヨのひよこ。お嬢様をお任せするなんてとんでもない。It's fair. That's fair. Humph. She turns away. I guess even talking me down, she's still in a good mood. I wonder if something good happened. Somehow, I think I saw a hint of a smile on her profile. Maybe. そうそう。毛布は約束通り手配しておきましたから。エミヤ様がお部屋に戻る頃には届けられているかと。Thank you. そっか。サンキュー。リズのことですっかり忘れてた。Wait. If she didn't ask Liz to do it, and she was still here with us, who delivered the blanket then? それでは、私はここで失礼いたします。ワインセラーと中庭でのことは感謝します。何かありましたら、その時は気持ちこたえて差し上げますね。Her back straight as a broom handle, Cellar briskly walks away. さて。I guess you should go back to my room too. Maybe. After all that happened, body and mind tired, I ought to fall asleep in no time. And good night. Wait. I don't know what this. Like, I know I've already seen it, but like, I don't. Going off the name, I can't think of the scene it's from. But yeah, I'll skip it. I guess it's just him. For him falling asleep, I suppose. That's all it could be. But yeah, I'm gonna stop there. And next time, well, I just do more sub stories, I guess. That's all we've really been doing for the last little bit. But they're all interesting. They're all interesting. Especially that last one was very informative. Very informative. But yeah, anyway. That's gonna do it. Yeah, and I'll catch you later.